Buenos días, compañeros, amigos, colegas y mecánicos de domingo. Estamos aquí ahora con un Gol, el cual trae el siguiente problema. Si ponemos un poco de atención, se va a oír una especie de chillido. Se va a escuchar una especie de chillido. Eso precisamente es de un valero que se está amarrando, muy probablemente el tensor. Bueno, hasta ahí lo vamos a dejar. No lo dejamos trabajando mucho, porque si es el tensor el que está haciendo ese ruido, ya se escucha como que se está amarrando. Y si se amarra, se va a dañar, se va a romper la banda del tiempo. Y rompiéndose la banda del tiempo vamos a tener más problemas. Pero el ruido se escucha muy focalizado en esta parte, justo por aquí. Se escucha precisamente un valero que se está tendiendo a amarrar. Así que lo que vamos a hacer es, vamos a quitar un poco de lo que hay por aquí para hacer más espacio. Vamos a quitar la banda de accesorios y vamos a revisar uno por uno los valeros de lo que está aquí, la bomba, alternador, clima, para ver que se encuentren bien. Según nosotros, ese no es el problema, debe estar por acá adentro. Pero primero vamos a revisar todo lo de afuera antes de seguir entrando, antes de llegar a la parte de más adentro. Una vez que chequemos todo esto, vamos a quitar ahora sí tapas y vamos a ver cómo se encuentra el valero del tensor. Si se encuentra dañado, entonces lo que vamos a tener que hacer es cambiarlo, y muy probablemente también podemos aprovechar para cambiar también banda del tiempo. Así que eso es lo que toca para esta ocasión. Un Gol con un problema, un chillido o un ruido muy sospechoso del lado del copiloto. Así que empecemos a desbaratar. El depósito del anticongelante lo movemos solo para un lado. No lo desconectamos, todavía aquí lo tenemos, así que no hemos tirado mucho del refrigerante. El depósito de la dirección que va aquí también lo movimos para un lado, lo movimos todo para acá, para atrás. Al fin de cuentas, todavía las mangueras nos da espacio para poder moverlas, porque vamos a trabajar aquí. Así que todo esto lo echamos para un lado. Solamente hay que tener un poco de cuidado con las mangueras y conexiones, todas estas de plástico. Solo quitamos esta de gases y esta de la gasolina. La de la gasolina la quitamos y la echamos para acá. Aquí está. Esta de gases la quitamos y aquí la dejamos. Solo quitamos de por aquí, la movimos y ahora sí tenemos todo este espacio para poder trabajar. Entonces, banda de accesorios va para afuera. Y si todo está bien, entonces nos vamos a ir un poco más adentro. Vamos a quitar este gancho de aquí, este otro gancho, por acá abajo trae otro gancho y por acá abajo trae otro gancho. Quitamos esta tapa y nos interesa la bomba que está por acá o el tensor que vamos a ver por acá. Uno de esos es el que está haciendo ruido. Aprovechamos para ver la banda, se ve bien, pero de todos modos tenemos que ver el tensor y la bomba, los cuales vamos a ver solamente cuando quitemos la base aquí del soporte y el otro plástico que está aquí abajo. Esto de aquí, mientras lo echamos por acá, donde no nos estorbe. Y entonces vamos a seguir quitando banda y revisando primero poleas. Quitamos las bandas de accesorios, tanto la de aquí como la de abajo del clima, y revisamos las poleas. Checamos, las hacemos girar. Esta se oye bien. Esta de este otro patín se oye un poco más sospechosa. Incluso vamos a necesitar cambiarla. Lo ideal sería cambiarla, porque ya tiene incluso un poco de movimiento aquí. No está flojo, el tornillo no está flojo, ya lo revisamos, pero todavía tiene un poco de movimiento. Pero al escuchar nosotros el ruido más por acá, aún creemos que puede ser otro problema, que este no sea la causa. Y ya que quitamos las bandas por la parte de abajo, justo por aquí, quitamos la tolva que se encuentra en esta parte. Trae varios tornillos, unos por aquí, otros por acá. Los quitamos
llegamos a esta parte y la polea del cigüeñal la retiramos. Aquí está la polea. El tornillo de en medio a este no le vamos a mover. Solamente quitamos los 4 tornillos chicos que están alrededor, que son estos de aquí, los que van justo aquí. En nuestro caso, con un dado L de 6M. Con ese lo retiramos. Usamos otro dado para poder detener el cigüeñal y para poder aflojar los 4 tornillos. Los quitamos y la polea sale. No está dura, no está apretada, no tiene que llevar, no necesitamos extractor. La quitamos y por acá abajo volvemos a revisar los valeros. Este de aquí lo checamos, está bien. Alternador lo checamos, está bien. Patín, como dijimos, es el que tiene un ligero ruido, se ve sospechoso. No creemos que sea la causa, pero este también vamos a cambiarlo. Así que vamos a quitar ahora este plástico de aquí. Para eso hay un tornillo aquí, otro por aquí, y vamos a tener también unos ganchos por este lado. Un ganchito de este lado, que es este, otro gancho por acá arriba, y con eso podemos retirar el plástico de aquí. Quitando el plástico, vamos a ver cómo se encuentra el respirador y cómo se encuentra la bomba de agua. Quitando la tapa, llegamos a bomba y tensor, pero no podemos revisarlos porque la banda de tiempo todavía los está sujetando. Así que lo que se hace en este caso es que se tiene que quitar la banda para poder girarlos y poder revisarlos. Como vemos que hay unos puntitos por aquí metálicos, hay un poco de rebaba, un poco de polvillo metálico, eso nos hace creer que sí tenemos un problema con el tensor o con la bomba. Así que vamos a proceder a quitar la banda del tiempo. Pero para eso tenemos que poner el cigüeñal a tiempo, árboles también en tiempo, para ahora sí poder aflojar el tensor y poder revisarlo. Para quitar la banda, sí vamos a necesitar quitar la base del soporte. Tenemos que quitarla porque no sale la banda. La pudiéramos cortar y de esa forma la podemos sacar. Pero para poner la banda nueva, forzosamente necesitamos quitar la base para poder meterla. Entonces lo que vamos a hacer es que vamos a poner todo a tiempo y vamos a quitar el tensor para revisarlo. Para quitar el tiempo nos guiamos con las marcas que vienen en el engrane del árbol y en la polea del cigüeñal. En este caso aquí tenemos un punto. Este punto lo tenemos que hacer concordar con esta otra marca de aquí que viene de la tapa. Esta parte de aquí tiene que concordar con este punto. Pero hay veces que no tenemos marcas. Hay veces que no viene marcado el engrane, hay veces que no viene marcado el árbol, hay veces que no sabemos para dónde poner el tiempo. Y en ese caso lo hacemos al modo antiguo. Lo hacemos quitando la bujía del cilindro 1, esta de aquí. Quitamos la bujía. Tenemos que tapar el orificio, ya sea que lo podamos tapar por aquí, que nos ayudemos de alguna manguera o de algo para poder tapar, girar el cigüeñal y en el momento en que llegue en el punto en el que haga la compresión, por aquí va a soplar. Si lo estamos deteniendo, por ejemplo nosotros aquí con la manguera que lo detenemos, al momento de llegar a la compresión, por aquí va a soplar. Una vez que sucede eso, nos ayudamos con un desarmador para sentir cómo va subiendo el pistón. En el momento en que llegue al punto más alto, ahí paramos y ahí es el tiempo. Y ahí es donde vamos a marcar. Ponemos nosotros alguna marca si es que no trae. Por ejemplo, aquí pusimos esta marca como referencia y por la parte de abajo pusimos esta otra marca también como referencia. Esta marca y esta marca de aquí que va con este punto que está aquí y de esa forma tenemos el tiempo. Pero como vimos, cuando no tenemos marcas, entonces lo hacemos buscando el punto de compresión y el punto muerto superior en el cilindro 1. Así es como sacamos el tiempo. Quitamos el tensor, lo revisamos y no se encuentra dañado. Pero de todos modos lo ideal sería ya cambiarlo.
Seguimos revisando, giramos aquí la bomba y esta de aquí, esta es la mala. La giramos e incluso se siente que está topando. Si la movemos un poco así, tiene juego. Y es donde topa y es donde se atora. Y es precisamente el ruido que escuchábamos. Esta es la mala. El problema es la bomba de agua. Así que bomba de agua tiene que ser cambiada forzosamente. Banda se recomienda cambiarla, porque pues ya hicimos todo este movimiento, ya quitamos todo esto, así que la recomendación es cambiarla. Y tensor no está dañado, pero la recomendación es cambiarlo, porque sucede lo mismo que con la banda. Ya hicimos todo este trabajo, ya quitamos todo lo de aquí, así que de preferencia habría que cambiarlo, porque estamos revisando y parece que todavía es el original. Así que si se puede, hay que cambiar tensor, banda y forzosamente bomba. Como en nuestro caso sí vamos a cambiar la banda, entonces vamos a desbaratar todavía un poco más, porque la banda abraza por aquí a lo que es la base del soporte. Así que vamos a necesitar bajar un poco el motor para ver si lo podemos pasar por esta línea, por este pedacito de aquí donde está este plástico. Si no, vamos a tener que quitar toda la base. Pero si lo podemos pasar por aquí la banda, la movemos y ya no tenemos que quitar la base, y solamente vamos a necesitar bajar el motor para poder sacar la banda. Igual para meter la banda nueva. Quitamos los 3 tornillos de aquí. En nuestro caso son tornillos que quitamos con un dado de 5 octavos. Quitamos los 3 tornillos y ya podemos bajar el motor. Todo eso ya con nuestro gato aquí puesto. Una vez que tenemos el gato puesto, aflojamos y quitamos los tornillos y el motor ya puede bajar para poder sacar por aquí la banda. En nuestro caso, el soporte también está dañado, ya está roto, así que aquí ya nada más podemos moverlo un poco y con eso puede salir. Por acá la cubierta de plástico todavía nos estorba, así que si no tiene esta pestaña podríamos sacarlo por aquí. Si no está muy dura, también podemos jalarla un poco y por aquí pasar la banda. Pero como en nuestro caso esta parte de aquí sí está muy rígida y si la movemos muy fuerte podríamos romperla, entonces vamos a tener que ahora quitar la base del soporte. Esta basecita de aquí la vamos a retirar para poder sacar la banda y poder meter la banda nueva. Si no fuéramos a cambiar la banda, esta parte no la haríamos, ya estaríamos quitando la bomba para poder reemplazarla. Pero como vamos a cambiar banda, entonces tenemos que quitar soporte, base y todo eso con nuestro gato puesto. Y si el presupuesto lo permitiera, tendríamos que cambiar también de una vez el soporte, pero eso ya depende del presupuesto. Quitamos la base y el soporte, como dijimos, ya estaba dañado, así que ya nada más fue cuestión de moverlo y ya salió. Pero para quitarlo tendríamos que aflojar todavía un tornillo que está aquí, otro aquí y otros 2 por este lado. Aflojando esos 4 ya podemos sacar también todo el soporte. Pero en nuestro caso solamente quitamos base y esta parte del soporte. Entonces ahora ya por aquí ya podemos ver la bomba. Quitamos de una vez el engrane del árbol de levas. Quitamos el tornillo de aquí y entonces podemos quitar el engrane. Quitamos estos tornillos que se encuentran aquí y vamos a poder quitar toda la tapa y vamos a poder ahora sí agarrar, pegar y revisar mejor la bomba. Quitamos tapa y ahora sí nos enfocamos solamente en la bomba. Trae un tornillo aquí y el otro tornillo abajo que también agarran la tapa. Aquí ya va a depender qué tan agarrado esté, qué tan apretado esté, qué tan pegado y zarroso esté, es lo que van a batallar para quitar la bomba. Puede ser que con un par de golpes lo hacen girar o lo mueven y la retiran, o puede ser que vamos a tener que deshacer toda la bomba. Aquí va a depender, ahora sí, de la suerte. Y ya sacamos la bomba. Justo aquí
La golpeamos en este punto para poder girarla y poder botarla. Estaba algo atorada porque todo el óxido que hace de este lado, todo el sarro, la tiende a pegar y hace difícil sacarla. Por eso la golpeamos para poder girarla un poco, y en cuanto giró ya la pudimos sacar. Hay veces que está bien pegado y tenemos que deshacer toda la bomba, pero en este caso no fue tanto lo que tuvimos que hacer. Relativamente sencillo, lo golpeamos, giró y lo sacamos. Ahora ya nada más toca limpiar todo esto, limpiar también por aquí por adentro, limpiar, colocar su bomba nueva y entonces ahora sí empezar a armar. Y ya tenemos aquí la bomba nueva. Esta es la bomba que vamos a utilizar en la marca Basting. Bueno, quién sabe qué marca sea, pero bueno, esa es la marca que nos consiguieron. Así que esta es la que vamos a colocar. Y antes de eso ya limpiamos toda el área de aquí. Limpiamos tanto por fuera como la parte interna. Limpiamos, lijamos, le quitamos todo lo más que se pudo de exceso de sarro, todo lo que tenía de óxido, todo se lo limpiamos, revisamos que no se viera una fisura, una cuarteada, que estuviera todo en orden. Y entonces ahora sí montamos la bomba. Viene con su liga, tiene su liga. De todos modos le vamos a colocar un poco de silicón aquí alrededor de la liga para que le ayude a sellar. Y entonces ahora sí ponemos bomba, ponemos sus tornillos, y una vez que hicimos eso podemos echarle agua para revisar que no tengamos fuga. Si todo está bien, entonces ya seguimos armando. Colocamos la bomba, le pusimos un poquito de silicón y entonces ahora va su tapa, previamente también ya limpiada y ya lavada. Ya la limpiamos, la lavamos lo más posible. Entonces ahora sí colocamos su tapa y justo aquí ponemos los tornillos para que sujeten y aprieten a la bomba. Colocamos bomba, apretamos sus tornillos, tapa puesta y puestos sus tornillos. Ya está puesto, ya está sujeto, ya no se mueve. Ya la bomba ya la tenemos acomodada, colocada. Limpiamos el exceso de silicón, revisamos que esté todo bien y también ya la giramos. Por aquí giramos la bomba solamente para cerciorarnos de que no esté topando, de que no esté pegando, de que no tengamos ningún problema. Puede ser que se hayan equivocado en la bomba, puede ser que tenga algún problema de fábrica, puede ser cualquier cosa y la aspa o el impelente pudiera estar pegando adentro y entonces va a rozar o se va a dañar. Y si no lo checamos y si colocamos banda y cerramos todo y acomodamos todo y lo echamos a jalar, vamos a notar que está el problema y otra vez vamos a tener que volver a quitar todo, o en el peor de los casos vamos a dañar la bomba y podríamos dañar también banda y todo lo demás. Así que hasta aquí, antes de continuar, hay que revisar. Revisamos, checamos, todo está bien, todo se ve bien, todo parece estar en orden. Entonces, hasta aquí podríamos echarle agua a todo el depósito, rellenamos y buscamos filtración o algún tiradero. Si hay algún tiradero de agua por la bomba, entonces hay que corregirlo. Hay que revisar, hay que checar a ver qué está pasando. A lo mejor la liga no está sellando, a lo mejor tiene desgaste. Pueden pasar mil cosas, pero antes de seguir, le echamos agua para confirmar. Si todo está bien, si no hay problemas, si no tira, entonces seguimos armando todo lo demás. Ponemos su engrane, ponemos su tensor y ponemos su banda. Ya lo dejamos más o menos al nivel del agua. Solamente lo tenemos con agua. Revisamos, checamos, otra vez giramos. Vemos que no tire. Si todo está bien, entonces vamos a seguir armando. Conforme estemos armando, de todos modos vamos a estar al pendiente de que no tengamos ningún tiradero, alguna gota o algo sospechoso. Una vez que ya esté todo armado, una vez que ya esté todo por terminarse, vamos a arrancarlo, vamos a echarlo a jalar así con agua para seguir revisando. Si todo está bien, entonces ya drenamos agua y metemos anticongelante. Así que hasta este punto está todo normal. Le ponemos nada más aquí el tapón para que no se nos vaya a perder el tapón. Y seguimos pues armando. Entonces
tensor, engranes y banda. Ponemos su engrane, mas no lo apretamos todavía, aún no lo hemos apretado. Solamente lo colocamos y revisamos que su marca nos esté dando como lo dejamos, como lo habíamos puesto. Y después colocamos ahora sí el respirador y su banda. Por aquí tenemos el respirador, este es el que vamos a utilizar, este es el nuevo. Tenemos el respirador y tenemos también aquí la llave, la que vamos a usar para darle tensión. Y precisamente por aquí está la marca que nos va a ayudar a darle la tensión o a medirla, o que nos diga el ajuste que le vamos a dar. Y por este lado tenemos la banda nueva, la banda que vamos a utilizar, en este caso de la marca Cloyes. Colocamos la banda de tiempo, revisamos nuevamente las marcas que pusimos y encontramos que la del cigüeñal está un poquito movida. Así que vamos a quitar banda y nuevamente vamos a acomodarla. Y así vamos a estar acomodando, moviendo un poquito el engrane para un lado, moviendo un poquito para el otro lado, cigüeñal moviéndolo un poquito para atrás, para adelante, hasta que nos dé en las marcas como los habíamos puesto, o hasta que nos guste a nosotros cómo está la marca. Mientras vamos a quitar y poner cuantas veces sea necesario. Segundo tiro y ahora sí nos gustó cómo quedó. Revisamos marca, punto con el punto que pusimos, punto de abajo con el punto que marcamos, cigüeñal, punto con punto. Si lo checamos por abajo, por aquí vamos a notar que se ve mejor la marca con el punto. Hace un momento cuando la pusimos, esta marca nos estaba dando un poquito más para acá, estaba como un diente movido. Por eso lo tuvimos que acomodar para que nos diera en la línea como lo habíamos puesto. Y la tensión, la flechita de aquí, la tenemos marcada más o menos aquí a mediación. Y también ya tenemos apretado el tornillo del respirador. De todos modos, nosotros checamos por aquí la tensión, revisamos cómo se siente la banda. Si a nuestro gusto está muy dura o está muy tensa, le quitamos presión. Si se nos hace muy floja, le damos más presión. Esta es una referencia, pero tenemos que sentir cómo está la banda. Si todo está bien, si todo nos gusta, si las marcas están correctas, entonces ahora sí podemos poner su base y seguimos poniendo lo del soporte y todo lo demás que nos falta. Y también seguimos revisando que no tengamos tiradero de agua. Todo se ve bien, todo se ve en orden. Entonces seguimos armando. Levantamos un poco el motor con ayuda de nuestro gato para poder ponerle la base. No batallamos mucho con la base, pero si ustedes quieren poner primero la base y luego ya acomodar la banda, ya sería a su gusto. Pero en nuestro caso es más fácil acomodar después la base para no tener el problema de este lado, o para que no nos estorbe al momento de estar acomodando y poder ver bien que estemos en la línea. Ponemos su base, apretamos y ponemos también su soporte. En nuestro caso, como dijimos, lo tenemos reventado, así que nada más ahorita lo vamos a bajar y lo vamos a acomodar de esta forma. Si no estuviera reventado, hubiéramos tenido que quitar los tornillos de aquí y de acá para poder quitar toda la pieza y poder acomodarla nuevamente. Pero en nuestro caso, como está dañado, por eso lo hacemos de esta forma. Y en esta ocasión no vamos a cambiar el soporte, solamente cambiamos banda, tensor y la bomba. Ponemos y apretamos su base. Ponemos y apretamos los tornillos del soporte. Hasta aquí ya podemos quitar el gato. Podemos quitar la torre o la caja o lo que tuviéramos que estuviera sujetando el motor para que no se nos fuera a caer. Lo retiramos y entonces ahora sí más fácilmente podemos meternos por abajo, girar el cigüeñal. Vamos a girar todo el cigüeñal para ver que gire también acá el árbol de levas. Vamos a ver cómo se mueve, vamos a ver cómo está, que agarre bien, que asiente bien, que no nos vaya a pegar ninguna válvula. Revisamos todo, seguimos revisando tiraderos de agua. Si todo está bien, entonces continuamos. Pero antes de eso, hay que acordarnos que todavía no apretamos bien
el tornillo de aquí, el del engrane del árbol de levas. Ya que acomodamos todo esto, ya que lo bajamos, ya podemos poner ahora aquí nuestra traba o nuestra herramienta para detener aquí y apretar el tornillo del árbol. Apretamos tornillo, volvemos a checar que tengamos bien apretado el del tensor y ahora sí, después de todo eso, seguimos girando. Giramos, revisamos que todo esté bien, que no se pierda la tensión, que no agarre más tensión. Seguimos revisando por aquí la banda, que esté bien. Y ya hasta que tengamos todo eso revisado y hasta que tengamos todo eso checado y después de haberle dado varias vueltas, entonces ahora sí podemos limpiar y poner la tapa de aquí de arriba, tapa de abajo y empezar a acomodar todo lo que nos falta de la polea y de sus bandas de accesorios. También recordemos que tenemos por acá la bujía suelta. Esta bujía fue la que quitamos para buscar el tiempo. Hay que acomodarla, hay que ponerla bien, apretarla y ahora sí ponerle su cable para que no se nos olvide. Revisamos otra vez, checamos que esté apretado. Ahora sí, tornillo del engrane del árbol apretado, tornillos de soporte apretados, tornillos de base apretados, tornillo del respirador apretado. Revisamos tensión de la banda, se encuentra bien, nivel de agua sigue igual, fugas o tiraderos no se han visto. Entonces ahora sí, por el cigüeñal empezamos a girar. Vamos a girarlo, vamos a revisar otra vez que todo esté bien, que todo se vea correcto, que no se pegue nada, que las marcas nos vuelvan a coincidir después de la vuelta, que no se vaya a atorar, que algo vaya a golpear. Solo hasta que ya estemos convencidos de que todo está bien y después de haber revisado una vez más, otra vez todo, entonces ahora sí, tapa superior, tapa inferior, su polea y sus bandas, que es lo que nos está faltando todavía. Revisamos por aquí, se están empezando a acabar las piezas y se están empezando a acabar los tornillos. Así que eso siempre es una buena señal. Ponemos su tapa para evitar que le caiga algo. La tapa de abajo también ya la tenemos puesta. Ya vamos acabando, pero también ya se nos está acabando la luz. Así que hasta aquí vamos a dejar ya todo esto. Y el día de mañana vamos a terminar de poner la polea, poner bandas. Y entonces ahora sí, ya echamos a jalar. Acomodamos el depósito, todo esto lo echamos para acá. Y antes de encenderlo, otra vez volvemos a girar. Volvemos a girar ahora todo, ya con bandas, ya con todo el acomodo, ya con los depósitos, todo bien. Volvemos a girar, volvemos a revisar. Y entonces, ahora sí, ya podemos encenderlo para estar revisándolo. Ya hasta que estemos convencidos de que nos guste todo, de que sí esté bien, de que no se escuche el ruido, de que todo haya quedado en orden. Entonces, ahora sí, le regresamos la tolva de este lado que nos falta todavía. Lo bajamos y ya podremos entregárselo al cliente. Es un nuevo día y ya terminamos de colocarle ahora sí lo que son los depósitos. Acomodamos sus líneas, ya aquí las tenemos, ya todo esto, las mangueras. Checamos por aquí, revisamos que se haya entrado bien la gasolina. Lo acomodamos como iba, está todo en orden. La polea de abajo también ya la pusimos, ya apretamos sus bandas. Ya tenemos también puestas bandas de accesorios. Las dos bandas ya están puestas. Todo por aquí se ve en orden. La bujía, la que habíamos quitado, ya la apretamos. Pusimos sus cables, revisamos, checamos. El cable a la batería, lo regresamos, está todo bien. Revisamos, no se ve ninguna cosa anómala. Giramos el cigüeñal. Ayudados del maneral, lo empezamos a girar otra vez para ver que no vaya a pegar alguna banda, que no suene en la tapa. A lo mejor la tapa nos pudo haber quedado un poco chueca, nos pudo haber quedado pegando y puede sonar, así que hay que seguir girándolo. Y como siempre, para revisar que no tope ninguna válvula, que todo esté bien, que no se siente que se atore. Seguimos girando hasta que ya hicimos todo eso. Entonces ahora sí lo vamos a echar a jalar. El nivel del agua sigue aquí en máximo, se encuentra bien.
A lo mejor ahorita que jale va a bajar un poquito el nivel, porque puede ser todavía que le haya quedado aire, que todavía tenga por ahí una burbuja, y por eso puede bajar, pero un poco. Si llega a bajar, lo vamos de todos modos a poner a nivel. Y ahí ya lo tenemos funcionando. Apenas fue el primer arranque, ya está jalando. Tiene un ligero ruido aquí en las punterías, pero eso ya es otra cosa. Ya del ruido que teníamos de la bomba ya se ha quitado por completo. Incluso este casi siempre está así sonajiento, hasta que ya más o menos se calienta, que sube y se acomoda bien el aceite y se llenan y se cargan bien los botadores. Ya andan algo malones esos y se me hace que ya hay que pensar en después ir cambiándolos. Pero de botadores a soporte, creo que todavía nos iríamos primero por soporte. El agua, por aquí se ve bien, todo está en orden. Lo vamos a estar así trabajando una media hora, una hora. Vamos a estar al pendiente de que no nos tire agua, que alguna manguera no nos vaya a tirar. La línea de la gasolina tenemos que estar revisando que sí esté bien, que no tengamos tiraderos, filtraciones, algo. Por acá checamos que no se nos olvide nada, que no se nos vaya a pasar nada. Su tolva hay que regresársela también por este lado. Por este lado hay que ponerla, acomodarla, dejar todo como estaba. Si traía tapa, hay que regresarla también. Pero va a estar todavía este mediodía, porque hoy es sábado, va a estar este mediodía en observación para ver que no tengamos ningún problema. Pero aparte del trabajo que le hicimos, vamos a darle una ligera limpiada. Y ahí lo tenemos nuevamente funcionando. Lo tenemos funcionando y ahora sí, ya lo limpiamos, le dimos su limpiada por todos estos lados, todo lo de aquí ya está limpio, así que lo vamos a dejar, como dijimos, todavía en observación. El paciente todavía va a estar un par de horas revisándolo, vamos a estar checándolo, que todo esté bien. Ya hasta que nosotros digamos o hasta que nosotros lo demos de alta es cuando ya se lo vamos a entregar al cliente. Mientras el paciente sigue quedando bajo nuestro cuidado y todavía sigue internado. Pero ese fue todo el procedimiento que tenemos que hacer y tenemos que realizar para cambiar la bomba de agua de un Gol. Así que nosotros hasta aquí vamos a dejar este video. Si tienes alguna duda o comentario, escríbenos en la parte de abajo y con todo gusto lo revisamos y a la brevedad te contestamos. También queremos pedir tu ayuda para que compartas este video, te des un like o te suscribas, ya que eso nos ayuda muchísimo para continuar, porque este canal existe gracias a nuestro principal colaborador y colaboradora, usted. Sí, usted. Hasta la próxima. Bye.